بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, вакъфуялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, машкӀидалъул гӀадинаб хӀукму букӀунарин абун, ай, машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀезе бегьиялдасанги, гьединго черх чури биххарав чи машкӀидалда чӀезе хӀарамаб букӀиналдасанги, гьеле гьеб хӀукму машкӀидалъул ракьалда сорухъ мухъалъ бугеб ракьалъе букӀунарин абун, машкӀид гӀатӀид гьабизе хӀажаханхъа жиб букӀине абун, гьелъие машкӀидалъул хӀукму букӀунарин абун, машкӀидалъе абун гъоб вакъфу гьабун гьечӀонанани. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс машкӀидалъул куц-мухъалда цо жо бананани, гьагъаб как базе гъос изнуги кьунанани, гъодинан гъос изну кьеялдалъун гьагъаб бараб жо гъосул бетӀергьанлъи букӀиналдаса бахъун кколарин абун, цо чияс гьабиялда рехьун цо бакӀал хобалъул сураталда, цинги гъос гъора жанир чи вукъизе изну кьунанани, гъосул бетӀергьанлъиялдаса гъо бахъулареб гӀадинан. Амма гъос гъо бараб жоялда жаниб игӀтикафалда чӀезе абун изну кьунанани, гьеб мехалъ гьеб машкӀидлъун лъугьунин абун. Гьединго нехеца цӀалана, Багъавияс абунин абун жинца кьурал хӀукмабазулъ, цо чияс абунани машкӀид базе абун вихьизавурав чиясде, дуца дир ракьалдасан машкӀидалъе кирпич къотӀейин абун, цинги гъос къотӀанани, гъоб кирпичалдалъун машкӀидги бананани, гьелъие машкӀидалъул хӀукму букӀунин абун, гъосие бегьуларин абун жинца гъо машкӀид биххизе. Амма гъо машкӀид балалда цебе жиндир ракьалдасан дуца кирпичги къотӀун, кирпичалдалъун машкӀид байин абурав чиясе гъо кирпич нахъе тӀалаб гьабизе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وألحق البلقيني بالمسجد في ذلك البئر المحفورة للسبيل والإسناوي المدارس والربط. Булкъини абулев гӀалимчияс машкӀидалда нахъе регӀизе абунила гьагъаб жоялъулъ. Ай, цо чияс чи бетӀергьанаб гьечӀеб ракьалда бананани машкӀид, гӀицӀго баялдалъун гьагъаб машкӀидалъе абун вакъфу гьабураб букӀиналда нахъе регӀизабунила, бухъараб гъуйги Аллагьасул нухалъейин абун. Дица чи бетӀергьанаб гьечӀеб ракьалда гъуй бухъанани Аллагьасул нухалъе абун, цинги гьебги гӀицӀго бухъиялдалъун вакъфу гьабураблъун букӀунила. Гьединго Иснавиясги нахъе регӀизабунила гъо машкӀидалда мадрасабиги, гьединго муридзаби кӀанцӀулеб бакӀал абун, гъо мехалъ гьеб муридзаби кӀанцӀулеб чӀолеб бакӀал букӀун буго. Гьеле гьелги, гьединго мадрасабиги чи бетӀергьанаб гьечӀеб ракьалда бананани, гӀицӀго гьел раялдалъун вакъфу гьабураллъун рукӀунин абулеб буго Иснави абулев гӀалимчияс. وقال الشيخ أبو محمد: وكذا لو أخذ من الناس ليبني به زاوية أو رباطا فيصير كذلك بمجرد بنائه وضعفه بعضهم. Шайх Абу МухӀаммадица абунила, гьев ал-Имамул Гъазалиясул мугӀалим ватизе ккола, дида точно лъачӀо. Гьев шайх Абу МухӀаммадица абунила, гьединго гъо машкӀидалда нахъе регӀизабулин абун, цо чияс гӀадамазухъа щиб букӀаниги жо босанани, гьелдалъун жинца центральный машкӀид гореб, цогидаб минбар гьечӀеб машкӀид базе абун, Гъос цинги машкӀид бананани, яги гъоб муридзаби кӀанцӀулеб бакӀал бананани, гьелдалъун гьагъадинго гӀицӀго гьагъаб баялдалъун вакъфу гьабураб букӀунин абун. Ай дица чи бетӀергьанаб гьечӀеб ракьалда, гӀадамазухъа щиб букӀаниги жоги босун, гъолдалъун машкӀид яги муридзаби кӀанцӀулеб бакӀал базе абун, гьединан баялдалъун гьагъаб машкӀид букӀа, гьагъаб муридзаби кӀанцӀулеб бакӀал букӀа, гӀицӀго гьеб баялдалъун вакъфу гьабураблъун лъугьунила. Амма гӀалимзабазул цояс, гьев аш-Шейх МухӀаммадица абураб жо загӀипаблъун гьабунила, гьединан гӀицӀго гьагъаб центральный машкӀид гореб баялдалъун яги гъоб муридзаби кӀанцӀулеб бакӀал баялдалъун вакъфу гьабураблъун лъугьунарин абулеб буго гӀалимзабазул цояс. ويصح وقف بقرة على رباط ليشرب لبنها من نزله أو ليباع نسلها لمصالحه. Вакъфу гьабунани гӀака гъоб муридзаби кӀанцӀулеб бакӀалъе абун, гъоб гӀакаялъул рахь гьекъезе букӀине гъоб муридзаби чӀолеб бакӀалде жив вачӀарав, рещтӀарав чияс, яги гъолъул наслу, ай гъоб гӀакаялъул наслу, тӀинчӀ бичизе букӀине гъоб муридзаби чӀолеб бакӀалъул маслахӀаталъе гӀоло, гъолъие маслахӀаталъе хвезабизе букӀине. Дица мисалалъе босун, гӀака вакъфу гьабизе бегьулела гъоб муридзаби чӀолеб бакӀалъе абун, гъове жаниве рещтӀарав чияс гъоб гӀакаялъул рахь гьекъезе букӀине, яги гъоб гӀакаялъ гьабураб тӀинчӀ, гъолъул наслу бичизе букӀине гъоб муридзаби чӀолеб бакӀалъул маслахӀаталъе гӀоло. وشرط له أي للوقف تأبيد فلا يصح تأقيته كوقفته على زيد سنة. Вакъфу абулеб мехалъ шартӀ буго, вакъфу бегьизе ккананани, абадиялъго гъоб вакъфу абизе кколел, гьеб бугела шартӀ. Цингийила бегьуларила цо жо вакъфу абун кьезе заман цӀан. Мисалалъе босун, дица гьаб тӀехь вакъфу абуна пуланав Заидие цо соналъин абун, гьединан вакъфу абизе бегьуларила. Кидаго вакъфу абураблъун букӀине кколела, гьединан шартӀ буго. وتنجيز فلا يصح تعليقه كوقفته على زيد إذا جاء رأس الشهر. Гьединго вакъфу аби бегьизе ккани шартӀ бугела цоги, гъоб сразу бихьинабулеблъун букӀине ккола. Ай, гъоб вакъфу абураб жо цо жоялда хурхинабичӀогун гьабизе кколела. Мисалалъе босун, дица гьаб тӀехь вакъфу гьабуна Заидие пуланаб моцӀалъул бетӀер бачӀараб мехалъ. ТӀасияб моцӀалъул бетӀер бачӀараб мехалъ дица гьаб тӀехь Заидие вакъфу гьабунайин абун, гьединан гьабизе бегьуларила, хурхинабизе бегьуларила цо жоялда. نعم، يصح تعليقه بالموت كوقفت داري بعد موتي على الفقراء. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб вакъфу аби хурхинабизе бегьулела хвеялда. Мисалалъе босун, дица вакъфу абуна дир рукъ, дун хун хадусан факъирзабазейин абунани, гьединан вакъфу абизе бегьулела. Дица дир рукъ вакъфу абуна, мисалалъе босун, дун хун хадусан факъирзабазе. Гьединан вакъфу абизе бегьулела, хвалида хурхинабун, живго хвеялда хурхинабун. قال الشيخان وكأنه وصية لقول القفال إنه لو عرضها للبيع كان رجوعا. РафигӀиясги Нававиясги, ай кӀиявго шайихас абунила, гьагъаб бугеб гӀадинан бугела васият гьабураблъун. Ай, дица абунани, дун хун хадув, дица факъирзабазе вакъфу абуна дир рукъин абунанани, гьеб бугеб гӀадинан бугела васият гьабилъун. Гьелъие васияталъул хӀукму букӀунела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго. Гьелъул хӀасил бугела, гьединан бегьулела вакъфу абизе, ай живго хвеялда хурхун. Цинги гъолъул хӀукму васияталъул хӀукму букӀунела, Сундулъ гъоб? Гъос васият гьабулаго, васият гьабизе ккола жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀаялдасан. КӀиабилеб, васият гьабураб жоялдаса вуссине бегьула. Гьединго васият гьабураб жо жиндир ирс босулев чиясе гъоб буссинабизеги бегьуларила. Гьелел хӀукмабазулъ васияталъул хӀукму букӀунила гьагъадинан, хвалида хурхун цо жо вакъфу гьабунани чияс. Къафалил рагӀиялъе гӀолойин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Дос, ай, гъодинан хвалида хурхун жиндир рукъ вакъфу гьабурав чияс, гьагъаб рукъ бичизе баккабахъи гьабунани, гъов гъоб рукъ вакъфу гьабиялдаса вуссаравлъун вукӀунила. Нехеца абичӀищха васияталдаса вуссине бегьулин абун, васият гьабураб жоялдаса. Гьединго гьалъиги васияталъул хӀукму букӀунила. Къафалица абулеб рагӀиялъе гӀолойила, Къафалица абулеб буго, гъов рукъ жинца вакъфу гьабурав чи жиндир хвалида хурхун, гъос гъоб рукъ баккабахъи гьабунани бичизе, гъов вукӀунила гъоб рукъ вакъфу гьабиялдаса вуссаравлъун. Аллагьас нехееда хӀакъаб битӀараб жо битӀараблъунги, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизе гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.